Peltas astub veel mööda, aga nüüd on hea moment Tarva lavanemas. Peelov on keskel, Peelov kas saab söödu ka, Peelov saab söödu ja Peelov lööb ja 1-0 on olemas. Neljas minut ja Velko ei ise ehitab endale selle värava. Joonas Ljas teeb muidugi suure eeldu ära, võtab söödu vahel, kurjetab ühest kaitsest veel mööda, leiab täpse söödu ka Aleksei Belofi ja Belofi klass on selline, et see mees ei lähe sealt rabistama, vaid võtab. Kokkanen mängib nüüd hästi seine siin omadega ja Ljasile võrdas, Ljas on liini tagasi, tuleb lööka ja Ljas paneb külje võrku selle teise palli. 15. minut ja Tarvas 2-0 ette, Joonas Ljas. Talle meeldib neid väravaid lüüa, sellel hooajal juba 9 ja hästi, hästi lahendatud. Ründaja verd on kaugele näha parema jalaga ilusti. Ilusti tagumise posti äärde külje võrku ja jala alt pall ära Ljas ei ole sellega rahul, aga kohtunik viga ei näe siin. Kõivastikul nüüd moment on, kõivastik lööb ka ja lööbki ära. 58-59 minutil paneb kõivastik selle palli nii täpselt posti kõrvale, et Artjom Levitsi no näpud võibolla sai vahele, aga see on ka kõik ja nüüd käib siin kõva arutelu, kas ei loeta seda väravat ära. Tundub, et ikkagi loetakse. Ei saa aru, mis siin ja korralik paksin Artur Laksilt Reimalile, kes maandub raja peale, aga samal ajal on pall juba võrgus ja Tarvas saab tähistada, aga Reimal sai siin päris korralikult haiged ka, aga Aleksei Belov teeb seisuks 3-1 ja selle peale ma arvan ajab ka Reimal ennast, et õige pea püsti. Märkamatult nüüd mõõda vasakute äärt tõusis Tarvas ette ja Martin paneb kohe vile suhu, läheb küll. Ja mäng on lõppenud, Rakvere Tarvas võtab siit 3 punkti ära 3-1 võiduga. Ärge kuskile minge proovime ka.